On a scale of 1 to 10, how would you describe your well-being before the project? Ine moyo wanga nthawi imene ndisanaziwe za Victory Garden, ndikuona kuti unali wosika kwambiri, chifukwa ndikumasowa mtendere kuti kodi ndalama ndiyipeza moti bwanji kuti mwina banja langa lioneke bwino, lisangalale, likhale losangalala iyetu. Tikhoza kuyisiya kuti inali pa 2 chifukwa zovuta ndi zinalipo zambiri. Inetu ndisanadziwe za Victory Garden, moyo wanga unali pa 2%. This mixed cropping is all about planting different crops on one bed. Like here you can see chili, we have Victory Garden is one of the way out to poverty as far as communities are concerned. Because in Malawi, 80% of people rely on farming. But due to so many influences, environmental influences, climate change, lack of money, poverty, farming is almost impossible in Malawi. So when we talk of Victory Garden, it's something that can be done only by using community available resources. Poyamba timanena kuti garden imadalira fetereza, ndiye kuyang'ana ndalama za ku Malawi kuno sizimathandiza. Koma atatiphunzitsa kuti garden iyi sitimagwiritsa ntchito fetereza kapena kugula mankhwala wochita kugula, naona kuti ndi chinthu chophweka, nayamba kuchisata. Kwathu ngoti ndi vuto zimatheka kuti kusukulu tinapita koma kuti ntchito ikapezeke zimakhala zovutapo. Ilo ndi vuto limene ndikuona kuti pamoyo wanga ndimakumana nalo kwambiri. Ndipo ndikati kwambiri ndipo mumvese chifukwa kuti pa nthawi imene ndinalibe Victory Garden, moyo umakhala ngati umalimba kwambiri chifukwa china chonse chinali chongogula. Ndikeze masamba omwe timagula, tomato timagula, zina ngakhale mchere kumene zotheka ndizo kumatheka m'garden momwemo. Ndiye amene anadzatiphunzitsa kapangidwe ka garden imeneyi, atatiphunzitsa anazapita, komanso kunazabwera akulu ena amene anazatiphunzitsa kapangidwe kake ndi kasakanizidwe kake ka mbewu zimenezi. Chonchi maphunziro amenewo tinazachitira pakhomo pa mfumu a Jimbo. Wosangalala kwambiri, ngakhale pa banja panga ndi wosangalala chifukwa timadya ndiwo zopanda kugula. Inetu tsiku langa ndikadzuka ndiye kuti ndimalawira mmamawa, nditunge madzi anga, ndiye kuti ndithirira m'garden mwangawo. Ndikatero ndimakonzekesa ana ku sukulu, ndaphikire kachakudya adye azipita ku sukulu. Ndiye ndikatero ndimayamba kupanga ntchito za kumunda tsopano. Pobwera ndiye kuti ndimadziwa kuti mmene ndakonzera m'garden ndiwo zanga zilipo kale. Ndimangofikira kuthyola ndiwo kuyamba kuphika chakudya cha masana. Ndikatero kuwasungira ana. Atiphunzitsa chinthu chabwino kwa basi, chifukwa choti kuzera m'magarden uma tapindula zambiri. Matenda ayamba kuchoka pa khomo, sakukhazikika matenda chifukwa cha zimene tikudya mu garden ndi zopanda fertilizer. On a scale of 1 to 10, how would you describe your well-being after the project? Inetu ndinene kuti pano pa kuthamangira pa 10 ndithu. Ndimene ndikuonera. Pali zambiri zimene zimandibweretsera chimwemwe, mwakati tinene kuti kumbali imene ndinangoyamba ine kukhala ndi garden, chimwemwe changa chinayamba kukula chifukwa pa zinthu zina zimene ndimazisowa ngati pa moyo wanga zinayamba kumapezeka mu garden ipo, kulekanitsa ndi mmene timakhalira moyo wa mbuyo. Tikhoza kunena kuti pa 9. Sindisowanso chithandizo cha abambo nyumbamo chifukwa choti garden, ndiponso abambo amadziwa kuti palibe chosowa pakhomo pano. Panopo sikelo yanga ndikuiona ili pa 9, pa 9 and a half so ndiko chifukwa moyo wanga panopo azili bwino.